Халӑха турттаракан транспорт ӗҫ-хӗлӗ ҫӗнелет. Хальлӗхе маршрутсем улшӑнмаҫҫӗ. Ҫакӑ нумайлӑха мар. Контракт тата свидетельство вӑхӑчӗ тухсан ҫӗнӗлӗх пулатех. Шупашкар агломерацийӗнче халӑха турттаракан транспорт пахалӑхне ӳстерессипе йӗркеленӗ ларура ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Транспорт ӗҫ-хӗлне ҫӗнетмелли ҫинчен калакан документа вӗҫленипе пӗрех. Унта хуласен аталанӑвӗ пирки ӑнлантарни те пур. Халӑха турттарасси меллӗ, ҫӗнӗ стандартпа килӗшӳллӗн, чи кирли вара хӑрушсӑр пулмалла. Ҫакӑ документра тӗп вырӑн йышӑнать. Ҫӗнӗлӗхе 2023-27-мӗш ҫулсенче пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май ӗҫсем пуҫланнӑ та. Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти муниципаллӑ троллейбус предприятийӗсен никӗсӗ ҫинче Чӑваш Енри патшалӑхӑн халӑха турттараканӗ пулмалла. Ку муниципаллӑ маршрутсенчи транспорт ӗҫ-хӗлне малашне Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ тишкерсе тӑрӗ. Ҫакӑн пирки калакан саккун проектне кӗҫех Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче пӑхса тухмалла. Ҫитес ик ҫулта республикӑна 153 ҫӗнӗ троллейбус килмелле. Ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа кӗрсен Шупашкар агломерацийӗпе 146 ҫулпа халӑха транспорт турттармалла. Кирлӗ хутсене хатӗрленӗ чухне транспорт ӗҫне пӗтӗмӗшле тишкерсе расписание те, ҫӳремелли ҫулсене те шута илнӗ. Паллах, пӗрлехи тариф тӑвассине те мала кӑлараҫҫӗ. Ҫак пӗрлехи ҫул ҫӳрев билечӗ йӗркелеме май памалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.